We cannot relocate.
In
Trinity olungileyo Yehova Thixo ingcwele kosenamandla uqalisa lenkonzo yokwembesa lamadodana yokwembesa olumanyano lamantombazana njengoko Nkosi Thixo wethu olungileyo wasiyalelayo ngokwencwadi yeLeviticus okoba umlilo esibingelelweni bangaqini khanyisa Thixo wethu namandla kuleli yehla ngobela phezulu uzinze kule nkonzo khanyisa Thixo wethu namandla kule nkonzo yokwambesa Thixo wethu kosenamandla abantu bakho ukuze Thixo wethu olungileyo kuhambo abazalwane abathi wena Nkosi ube sisibane senyawo zawo khanyisa Nkosi ugxothe umnyama oselungileyo okulendlu Thixo wethu namandla nasezinhliziyweni zethu khanyisa Nkosi ukuze lowo ubhadule ebumnyameni Thixo wethu namandla abone ukukhanya empilweni yakhe Thixo wethu olungileyo zinza fukame kule nkonzo nyalasa ube nguThixo phakathi kwethu thethe njengoThixo siyakumema Nkosi egameni loyise egameni lonyana nasegameni kaMoya Ngcwele amen. Jericho.